Hello guys, welcome back to another video. Tuni nikho hi keiho ka kholang u, ka kholang a kom hin cha hi nungah gollhang tha agoi uvin na. Phailei a hampa bot di ha ipi ha. Tho a ho e goi u hin cha hi. I kon lou le chun absent fine nikho tha khat khat na. 200 ham 300 ham khat hin. Chuchu ka pe nom lou jeh a chu kei ka kon hin na. Kimanchah na chomcha ina vet diu hi. Ipi ipi kibol am na. Phailei a chu ipi ipi kibol am ti chu na ve soh kei ute. Ka hi mun ka lhang tai. Akipan tauvin hi. Akipan tauve, akipan tauve. Nungah gollhang tuni mi 20, mi 20 lang kon doh uve. Mi hijat hi ka kon doh u hin. Mi ka tam lheh jeng uve. Akeh khat lang hung kon lou lai, ka kho a nungah gollhang akeh khat lang hung kon lou hin. Amaho ti ho bol hin. Ho kei ka jon cheh jeh ma na. Changkong phailei a ka lut nom lou, changkong ho hampa ho ka vat kit e kei. Na veu te. Amaho hi ahi ve. Nungah gollhang hi. Ipi amaho ibol hi. Phaiham khut. Phaiham khut. Ahi. Mi hijat hi kon doh uvin, tunia dinga. Nungah gollhang tha kon hi. Tua hi ka ngah got lang u ahitan. Kei vang phailei khat ve cha ka chon lut kha poi. Ti hin kibol jin, ahi kha lou um le. Tia hi hampa ho bol doh jiu hin. Mi 20 tabang kon doh uvin tunia hin. Lai hi lou neipa. Hoiten thilbol dan ga kivet doh uva. Phaitol mi hon. Phaitol mi hon. Net lou mai thei u hin. Ti hi kibol ji hi. Hampa um lou ken ken kipui ji. Tin. Spoon ve tong khat ve. Eric. Eric. Eric, he mai. Eric. Eric Khongsai. Na fans tama tam jo. Gun lou pa he. Eric yit e. Eric. Eric, he mai. Eric. Eric Khongsai. Na fans tama tam jo. Gun lou pa he. Eric yit e. Min changkong ka vat na lhum kei u hin. Lai cho he ka bol lou he, changkong ka vat lou he kei u. Teni. Changkong hiti hi kivat ji he. Hello, han. Hello, han kivat doh vo. Ti changkong kivat ji hin. Nei nei tai um jeng he. Aphat chang lou ana ji nei ti na bol li. Phat lou a ji nei na to ka to he. Na to ho hi. A lheh jeng in. Di dia bon la na, bon ta tui kihala. Ti ho to jong hen kei. Cho ka bol nom lou. Chule ka bol jong ka bol thei he na. Ti dia. Lou nei pan changkong i vat sa hi. Mani ho le changkong vat thim hon hi na. Kei le ka vat jong, ka vat thim he vang a cho. Cho bol sang nom jep dem ti ana ka bol hin. Ka kiang ka kitu kha kit ne na. Hiti hi phaiham ti khut ni ta na. Le vin ne. Ni ke khut jin. Ban le. Ni ke bol a. Ai. Ni ke khut. Ke bol lu ji hi. Pe mai dal ko po ve. Pe mai dal ko po ve. Ne nga pi ta vin ne. Tunia dinga thakon a hichan chu ahin. Keiho tuni ka thakon u chu hile, nungah gollhang ho na, KCK ho hi. Chi thakon ho hi khat anom jin. Kilungkhatna na, khosunga nungah gollhang ho mun chom chom a kium ahin na, cha kong kisukhom pet pet uva cha lai chua hi tha kikon ji hin. Hichea sum ka lo uva, ka sum mu hi kithopina thei thei a na, chu sum ho ho man jiu hin. Chea chun keiho nungah gollhang ho ka thakon nau, keiho jong kum khat sunga na, mun chom chom a kona hung kisukhom ji a, tia tha kikon ji hin nom ji lheh in, kilungtona, chule kilungkhatna jong um in na, phachom lheh e, ti chu ka sei e. Tunia dinga ka thakon nau chomcha na video ka sem na hichan chu hin tin, ve jousen lungset tah in subscribe lou lai hon nei na subscribe pi uvin lang. Ka kimanchah ho hilou le tua video sem ding um pon chu them them na lou kon ho chu ka bol mai mai e. That's all for today. Bye.